E kaurera ake ana te riri i ngā iwi o te moana o Tauranga ki te tipu o te pīkoko o ngā rangatira o te Rina kia waiho te tūpāpaku o tō rātou waka ki te tau o Otāiti. E tuku tono ana te umanga nui ki te Kōti Taiao hei te marama e tū mai nei, engari, ka whakatumatuma ake ngā iwi. Neke atu i te 2 tau kua pahemo e ū tonu ana ngā iwi o Tauranga Moana kia tangohia ai te Rina i tō rātou toka. Kei te pupuri tonu. Kei te pupuri tonu mātou ki tā te motu i kī taurangi ai, i oati ai, tā te kāwanatanga i oati ai. Koia tā te mana whenua ki te pīkoko nui o Dyna Shipping Company, nō rātou te kaipuke i pango ai te takutai i te Oketopa 2011, kia waihotia ai te toenga o te waka ki reira takoto ai. Ki te waiho i tēnei, kia pēnei ana, ka takoto tērā hei tauira mō āpōpō, ka kīia ngā kamupene nunui o te ao, ā, pēnā ka raruraru, e pai noa iho ana, arā kē te tauira. Hei te marama e tū mai nei ka tukuna e ngā rangatira o te Rina tāna tono ki te Kōti Taiao. E māharahara ana ētahi iwi, he karo noa tērā i te utu neke atu i te 300 miriona tāra te nui ki te tango i ā rātou para. Me te pātai, kua tirohia wētahi atu huarahi i tua atu i te waiho i tērā tūpāpaku ki runga i te tau o Tāiti. Heoi ahakoa ngā tini wero ā-kupu nei a ngā iwi, ko te whakapā ia ka mana te tono a Dyna Shipping Company hei ngā marama tata nei. Ka mana pea i te Kōti Taiao, ehara i te mea kua tau te puehu. Engari karekau ngā rangatira o te waka e tuku i te tono ki te Kōti Taiao kia tangohia rawatia te whare moe o runga i te waka, he mahi e aukatihia ana e Tangaroa rāua ko Tāwhirimātea. Kereama Wright, Te Karere.